Phereng vangreng ajutang. Pinsomar atum ke adam asar ajutang. Ili so-arlo atum ke Rasing Yasong atum ke phereng vangreng ajutang. Hala pinsomar atum ke Velongbi Harlongbi ajutang lo. Itum ke phereng vangreng ajutang lo. Phereng vangreng ajutang ke inut amonit jongsi aji the vetang lo pulote, ladak isi kedang dopik, lata thek-et nangji. Kesik nangji, kedang nangji do-o. La sik-et dang-et lote, anke kecheng nangji ke pilo, an kepi, tovar kethan, lang ketung, thiri hemkim, akeng kethum, me kekei, theng keri, akeng keri dopik, dak hem ta kaningjeji dopik, hadak thiri ta kaningjeji dopik. Lahai han anta lurchi lurcha thek-et asonte pulo non ove keme tu. Lasi phereng vangreng ajutang ke ha pirthe kangduk longle kangduk pensi bang nangkecheng. Kedu Hindu Honghari atum ke. Ajutang pangcheng bang maloma, phereng vangreng pulote lake non school kecharli atum akitap along ta do. Hayabe. Hayabe ke phereng vangreng lo. Pirthe vangjui ta thek. Ajat ajutang ta klem thek. Ha chom damjui ta, ajat ajutang ta thek. Lasi hadak ajutang, dak ajutang ta sob thek-et lo lake. Lasi phereng vangreng ajutang ke la hayabe helo nangthan chenglo. Non hin dam aduk nangsenglo, itum chetong lo mesen do, bang nangpangcheng. Lasi non abang ke sarpi atum ke ase tengnang ta lo. Dun ta thekthelo, dam ta thekthelo. Lun lun thek hoi philita, kam pachun un-elo. Ove keme atum le bor-inoi. Pu alam si neke. Nangthan un thek chot lo.